Elle dit quoi, la loi, sur ce qu'on a le droit d'écrire sur un panneau? Je suppose qu'on doit éviter la diffamation et de dire foutre, pute ou connard, c'est bien ça? Ou... Anus? Alors, je pense que ça ira. Vous êtes la mère d'Angela Hayes, j'imagine. C'est ça. Je suis la mère d'Angela Hayes. Mildred Hayes, pourquoi avez-vous mis ces panneaux? Ma fille, Angela, a été assassinée il y a 7 mois et la police est trop occupée à torturer les Noirs pour avoir le temps d'arrêter les vrais criminels. C'est quoi ce délire? Dixon, je suis en plein milieu de mon dîner de Pâques, bordel. Désolé. Je sais, patron, mais je crois qu'on a un petit problème. Je ferai n'importe quoi pour arrêter l'assassin de votre fille. Je trouve que ces 3 panneaux sont pas justifiés. Le temps qu'il vous a fallu pour venir pleurnicher ici, Willoughby, une pauvre gosse s'est probablement fait découper en morceaux. On a eu 2 plaintes officielles contre ces panneaux. Qui viennent de qui? Une nana avec un œil de traviole. Une nana avec un œil de traviole, sérieux? Et un gros dentiste. On est nombreux à apprécier Willoughby ici, madame. Vous avez pas percé un trou minuscule dans le dentiste tout à l'heure? Bien sûr que non. Parle? J'ai dit bien sûr que non. Je suis désolé pour Angela, mais toute la ville est fortement opposée à ces panneaux. Qui a acheté la canette? Quelle canette? Et toi, tu sais, Trésor? Attends, j'ai pas fait attention. Continue. Hé, hey, enfoiré! Quoi? Arrête de dire quoi quand elle débarque ici en te traitant d'enfoiré. Plus on expose une affaire au grand jour, plus on a de chances qu'elle soit résolue. Si vous ne vous entêtiez pas à manquer l'office, vous comprendriez un peu mieux ce que les gens peuvent ressentir. La colère engendre la colère. Et 3, 2, 1... Aussi triste que puisse paraître le spectacle de ces panneaux, je suis la première à espérer que tout ceci mettra enfin un terme à l'étrange saga des 3 panneaux à l'entrée de... Ça met un terme à que dalle, pauvre demeurée. C'est que le début des réjouissances. T'as qu'à foutre ça dans ton bonjour Missouri, matinale pourrie de mon cul, pétasse.